Candhâ setari polar khusbu. Oh. Zata zata kali kali hai, hum saki diwani hai. Nemmo sampèyan dhing acara mesro nyanyi India di bâbâ, deh. Allah, teppa' karè ngapa patriot, deh. Apa kèng polana ko' ghântheng ètemmo jhâ' ponakanna Syahrul. Ta' ngartè blas ta sampèyan? Ya Allah. Koyo' tonggoku iki. Arapa mon èkellonè sampèyan, jhâ'? Dhâggi' mon lakèna lebur ka rèng binè' laèn, sampèyan pas ghighir. Ladhinè rèng lakè' jiyâ pateppa'. Mon parlo jhâ' sampè' rèng lakè' jiyâ mènta. Patabâri kadhâ'. Oh, patriot rèya sè lakè' dhâghâman ngoman. Marè, Lè', lesso. Bâri' marè. Rèng binè' mon sampè' negghu' ka tanangnga lakèna, tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima. Wahai perempuan-perempuan, sampèyan negghu' tanangnga lakèna, kèng negghu' tanangnga lakèna jâlâ. Tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima. Tanangnga sampèyan acap-capan, tanangnga sampèyan panegghu' ka lakèna, dhusana sampèyan korpas adâ' sakalè. Mangkana molaè dhi pangajiân dhâggi' sampèyan tanya'aghi ka sè lakè', "Mayu mon èpakorpassa, Ka'?" Dhusana. Mon sampè' rèng binè' nyèyom kaadâ' ka lakèna, kor bânnè lakèna tatangghâna. Kan bâdâ sampo pun-telpon ka lakèna tatangghâna rowa. Halo. Nanti ketahuan istrinya. Mè' ghâliyâ' kèdingngaghi ko'. Pengumuman. Sapora, rèng lakè' jiyâ nelpon ka sampèyan, mon la andi' binè jhâ' lajânè. Mon èbâli pangoca' jhâ' bânnè engko' nelpon kaadâ', sè lakè' nelpon kaadâ'. Makè sè lakè' sè nelpon kaadâ', mon la andi' binè jhâ' lajânè. Sapora, Ka', dân kaulâ bânnè ta' ngarghi sampèyan. Sampèyan la andi' binè, andi' ana'. Kaulâ ta' dhu-meddhu kalowarghâna sampèyan. Enjâ', Lè'. Ko' makè andi' binè jhâ' engko' karo lebur ka kakè, pokok acella' sambi akaca, ngala' odhing ka lempetthè, mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Èberri' dhâjâ la kaleppek-kaleppek. Jawab, "Sapora, Ka', mellè ghângan ka pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan, ta' nyaman andi' lakè ngampong bân arèna tè'-dântè'an." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Wa qala aidan, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'una al-a'izza, ajunan Kiai Haji Muhammad Mujib Fadli, selaku takmir Musholla Al-Ikhlas, Yang mulia Bapak Mu'arif selaku Ketua Panitia Penyelenggara Haul dan Maulid pada kesempatan malam hari ini, dan seluruh jajaran umara hadir di tengah-tengah kita secara istimewa Bapak Saifuddin, S.Sos. Beliau merupakan anggota legislatif Surabaya, dan juga hadir di tengah-tengah kita Lurah Tampak Weddi, yaitu Bapak Haji Madlillah, sarjana hukum. Haji Samhori selaku Bapak RT 11 Dukuh Bulak Banteng Patriot, dan juga tidak lupa Ibu Nyai Nur Fitriah, juga Ibu Nyai Dewi Aisyah, Jam'iyah Hadrah Musholla Al-Ikhlas, dan seluruh anggota pengajian Al-Ikhlas, baik lakè' otabâ binè', dan seluruh yang hadir tanpa terkecuali. Oh, bânnè Al-Ikhlas. Jam'iyah Hadrah Hubbun Nabi Al-Ikhlas. Bân sadhâjâ sè hadir tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong asareng apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Mandhâr ta' karowa apolong è RT 11 Dukuh Bulak Banteng Patriot. Semoga kita tetap bersama sampai ke surganya Allah nanti. Amin. Semoga yang hadir masuk surga. Amin. Dan semoga tidak ada yang masuk nerakanya Gusti Allah. Amin. Makanya, pada malam hari ini ada dua acara yang dipadukan. Satu, haul. Yang kedua, maulid. Haul dan maulid ini sesuatu yang kontradiktif. Haul itu membahas tentang kematian, sementara maulid itu membahas tentang kelahiran. Ada yang dilahirkan, ada yang dimatikan. Cuman, kalau Nabi Muhammad itu yang dibahas kelahirannya. Kalau Nabi Muhammad tidak dibahas kematiannya. Sementara masyarakat patriot ini yang dibahas bukan kelahirannya, yang dibahas kematiannya. Kenapa kok tidak sama? Karena kualitas kita dengan Nabi Muhammad itu beda. Ini katanya ada yang tidak mengerti bahasa Madura, makanya saya campur bahasanya bang si bang, ya. Pakai bahasa sesibak-sesibak. Sesibak bahasa Madura, sesibak bahasa Indonesia. Kalau bahasa Jawa, saya bisanya cuma mengkono-mengkono saja. Selain mengkono-mengkono, adâ' tao kèya. Kenapa? Apa itu? Ta' mampu. Pong ghi' ta' molè, soro molè kadâ' rè. Pas jâ' bi' bâ'na dâ' iyâ, kèla. Pettè' jâ' bit-abit, ko' ta' anyabâ, yu. Ko' tegghâ ta' anyabâ. Alhamdulillah, èkalongè kembhâng. Empèyan onèng, ghi, India mon èkalongè kembhâng rè matè. Yang ke almarhum dâ' remma ko' dinna'. Tèngghu neng India. Mon bâdâ foto èberri' kembhâng rè almarhum, Ka'. Dhâddhi ghu-lagghu panggil ceramah agama. Disampaikan oleh almarhum. Dhâddhi bânnè al-mukarram, aobâ almarhum marèna. Terros, mon ta' akemmè jhâ' ambu, terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis, kita bahas acara haul pertama, setelah itu nanti kita bahas maulid, ya. Berarti kalau maulid kita bahas 1 jam, haul 1 jam, berarti pengajian nanti selesai jam 11. Siap sampai kol 11? Siap? Siap? Kaulâ ta' siap. Saya masih ada janji di Madura. Jadi kaulâ nèka Madura masih ngisi nanti di Geger. Setelah ini, setelah dari Geger nanti saya pindah ke daerah Pragaan. Ka Pragaan. Bânnè Sumenep, Pragaan compo' andi' orèng. Hah? Iyâ, mon sè bâbâ, mon sè attas rè lèca', lè', ya, Pak. Pon, pertama kita bahas haul. Apa yang dinamakan haul? Haul itu adalah mendoakan orang yang sudah wafat. Haul itu mendoakan orang yang sudah mati. Kenapa kok perlu didoakan? Karena orang mati itu tidak bisa berdoa untuk dirinya, maka dia perlu dibantu orang lain agar dia menjadi orang yang selamat. Orang yang mati itu tidak bisa baca Quran. Meskipun dia baca Quran, nggak dapat pahala. Orang yang mati itu nggak bisa bersedekah. Orang yang mati itu nggak bisa sholat. Orang yang mati nggak bisa zakat. Orang yang mati nggak bisa puasa. Ibadahnya sudah tertolak. Maka kita yang masih hidup membantu orang yang mati agar yang mati tetap punya pahala dengan cara kita kirimkan pahala kepada yang mati. Pahala apa yang dikirimkan? Bermacam-macam. Satu, bisa pahala sedekah. Kalau sampèyan punya orang tua, orang tua sampèyan sudah wafat, eppa' bân embu' ampon sèdhâ, sampèyan masang amal ka masjid, tolong amal ini diniatkan untuk sedekahnya ibu dan bapak yang sudah wafat, rebbhâna eppa', rebbhâna embu', sanèka. Kèng mon pèssèna nèng 2000 nyamana jhâ' nya'-bânnya'. Jhâ' rèngan nèng 2000, Pa', rebbhâna embu', rebbhâna eppa' majhâdhi' èpar ponakan bhisan. Ca'na malaèkat èbirji adâ' remma rèya. Bâdâ polè sè jung-budhuwân polè 1000 rupiah. Sala-ala 1000 mènta sowarghâ, termaso' sowarghâ, ya Allah. Ca'na malaèkat sowarghâna emma' rowa èko. 1000, ma' 1000 mènta sowarghâ, jhâ' akemmè 2000 satèya. Lè sampèyan la coba akemmè majâr 1000, mon ta' rowa akemmè saparo sampèyan. Lah, orang yang mati itu bisa dikirimi pahala. Satu, pahala sedekah. Sedekah ini bisa dikirimkan kepada orang yang sudah wafat. Orang yang mati dikirimi sedekah. Pahala sedekah itu akan menjadikan orang yang wafat itu selamat di alam barzakh. Amin, koyu. Cengngeng. Teppa' karè ngapa dinna' rè mè' cè' sarana ghânko. Makanya ingat, kalau bersedekah, pahalanya diniatkan untuk dikirimkan kepada orang tua yang sudah wafat, ngghi? Ma'lè rèng towa salamet. Satu. Yang kedua, jangan lupa doakan orang yang sudah wafat. Orang yang mati itu tidak bisa berdoa untuk dirinya sendiri, maka perlu kita doakan agar dia selamat. Bagaimana cara mendoakan? Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanihi, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'ihi, an sayyi'atihi. Allahumma in kanat hasanatan, kalau perempuan, in kanat hasanatan fazid fi hasanatihi, wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayyi'atihi. Ini kalau bisa bahasa Arab. Kalau yang nggak bisa bahasa Arab, pakai bahasa Indonesia, nggak apa-apa. Ya Allah, saya memohon kepada Engkau, ibu bapak yang sudah meninggal, angkat derajatnya di alam barzakh, ampuni semua dosa-dosanya. Mon sampèyan rèng Madhurâ, ca' Madhurâ ta' apa-apa. Abdhina nyo'on, embu' dân ghulâ matè, Pangèran, bapa' dân ghulâ matè, nyo'ona sapora'aghi, mon bâdâ dhusa patadâ'aghi, tèngghiyaghi dârâjhâddhâ, mon dâlem kabâdâ'ân èsèksa angka'aghi. Mon ta' onèng abhâsa, mon lakar ta' tao abhâsa, lo, tao sa abhâsa, mon lakar ta' tao. Mon lakar ta' tao, gak apa-apa. Ya Allah. Ya, mon ta' tao. Wah, iyâ, ko. Dhâri lo' tao, lakar. Lah, mon ta' tao, lo' apa, sampèyan la abit Sorbhâjâ abhâsa ta' tao. Lah, adu'a dâ' remma ca' Arab. Lah, bânnè potongan malaèkat, lo' kèra parcajâ kèya, makè ca' Arab, bo. Iyâ, nèka makè sè èbâca teppa' ka duwâna Petra, sampèyan. Nah, ta' osa samaksa ca' Arab, pala ta' tao. Ca' Madhurâ. Ya Allah. Eppa' matè, Pangèran. Embu' matè. Kakè kan la tao dhibi'. Ngacang malaèkat cè' èpongka'a colo' ngaraè, ko. Kakè. Du'aaghi, ghi. Jangan lupa doakan orang tua yang sudah wafat. Jadi, orang tua wafat, keluarga kita wafat, satu bisa kita selamatkan dengan sedekah. Ghi. Yang kedua, bisa kita selamatkan dengan didoakan. Yang ketiga, bisa diselamatkan dengan dikirimi bacaan-bacaan. Kita baca zikir, pahalanya kita niatkan untuk diberikan kepada ayah kita. Makanya, orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, baik itu orang Surabaya, baik itu orang Madura, kalau mati pasti ada tahlil 7 hari 7 malam. Betul? Dibacakan istighfar, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah." Tapè san-mèsan maca pateppa' bânnè astaghfirullah. Astaghfiru itu kata santri itu fi'il mudhari. Kalau fi'il mudhari itu harus rafa'. Astaghfiru. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Mènè, Pak. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Jhâng malaèkat, "Enjâ' na'-kana' ètolès, enjâ' rèya, kok." Lah, lain lagi kalau orang dulu, kalau yang sepuh-sepuh itu meskipun salah, itu memang dulu tidak ada yang bisa memberikan petunjuk kepada bacaan yang benar. Lah, lidahnya sudah terkadang, apa, sudah biasa. Kalau yang sepuh biasa Madhurâ nèka, "Orala, orala, orala." Loh, kan iya? Kalau yang sepuh tuh kalau zikir kan seperti itu. "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Embai budi. Balos, balos, balos. Balos, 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 balos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya Karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil Islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, lobâr, lobâr. Lobâr, lobâr, lobâr. Lobâr. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullah li wa li walidayya. Astaghfirullah li wa li walidayya. Embai budi. Astaghfirullah li walidayya. Astaghfirullah li wali. Tèngghâl. Makè li walidayya la ta' osa ro-ro. Arapa? Lambâ' adâ' sè mabecce' ajhilâ la kadhung ghârrâ. Bâh, mon rèng towa kan mangkèn, "Allah, Allah, pora Allah." Lha manossa jâ mon la towa, aè kan lo padâ bân sè ghi' ngodâ rowa. Alah. Marè ngangghuy pempes kakè. Hah? Arè dhâggi' mon jâgâ dhi-budhi. Berarti kèng la marè akemmè. Ella kemmè, la usa majâr 2.000 gratis mon ka'iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dibacakan zikir, pahalanya dikirimkan kepada yang mati. Dibacakan Al-Quran, pahalanya dikirimkan. Itu akan menjadikan orang yang mati itu selamat. Tapè bâca'anna kodhu teppa', ngghi? Yang tahlil, afdalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad menyatakan, la ilaha illallah itu yang baik, haknya jangan dimatikan. Èpatè'è, tidak apa-apa tapi kurang afdol. Yang baik, la ilaha illallah. Ini yang baik. Ada sebagian yang baca, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kurang baik. Yang istimewa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bâdâ sè cong ta' bhâghusân polè. Sè la èpatè'è ghi' aghedhâk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sapora, kalau yang torikot nggak apa-apa, yang torikot itu ada sanadnya. Kalau yang torikot, bâdâ torikot enjâ' kèng ro-roagi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpenna malaèkat tèghâ ngalto. Ngejjhit malaèkat. Arapa? Santa' ghâllu. Bâdâ sè lèca' ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bâcaan malaèkat mon lapar mè' ta' ngakan, boy. Jhâ' rèng dâri toju' manjheng kamera ta' èterrowaghi, adâ' èlang cèthagghâ ghi' buru tang. Mon pèpèr bi' ko' marèna. Nah, kameramen, mon kameramen jhâ' ngabâs janda, kakè. Oh. Jhâ' rèng dâri toju' ka manjheng kamera ta' noro', èlang cèthagghâ ghi' buru saparo dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maè kala' tisune. Jhâ' tempona acara tisune kèco' ala-ala. Kejeddhing, kejeddhing. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jadi orang mati itu bisa dikirim berapa? Alhamdulillah, langsung èlang. Dhâddhi sè mathengtheng bhâghellâ adâ' faidana sakalè kok. Hah? Tello'. Dhâddhi rèng matè bisa kèrèm sèttong. Hah? Matè. Nomer dua, odi'. Nomer tello', matè polè. Pamolè kadâ' rèya. Terakhir, terakhir, terakhir. Odi', matè, odi'. Kaka dimma sampèyan kakana, kakana? Kakana Dukuh Bulâ Banteng kèya. Pak RT, sebbit kakana marèna rè. Pon. Jadi, tiga ini bisa dikirim sama orang yang sudah wafat, ngghi? Satu, jangan lupa kalau ada orang mati disedekahi. Sedekaè. Mon bâdâ rèng matè, sedekah. Orang Madura itu punya ciri khas, sedekah orang yang mati itu namanya rebba. Ruwah itu nyamana bulân, bânnè. Bânnè ruwah, rebba. Dhâddhi rèng matè rè, Ka', mon èsadekaè, sedekah orang yang mati itu kata orang Madura, mè' carèna wong Madhurâ. Ma' tao. Ih, isin aku. Angèl, wis, angèl. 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 Angèl, angèl. Angèl, yâ. Jâ', cè' pènter, tapè apè mènta ana' ngembungè ro molè règhi'. Angèl. Kuncina kamarra èpènta kaadâ'. Mala kuncina dhâggi' èpènta, pa orèng soro molè, enjâ'. Mè' andi' akal ghellâ' rèng. Hah? Adhu, noro'. Ih. Alasanna ana' ngantok. Ana' kapan ngèdhâ' emma' ngèdhing. Ih, kamu gituan. Molè, Bu', è dhântè', Bu'. Jâ' mè' ta' ghâdhântèn marèna pangajiyân, Kaka'. Ya, maklumlah laki-laki. Laki-laki memang gitu. Pon. Kalau ada orang mati dikirimi apa? Rebba. Rebba. Nèka sampèyan kan dikasih du'-buntu', ya. Dikasih du'-buntu'. Nah, nèka du'-buntu' ini. Ya, iya. Iya. Lakar dâ' iyâ rèng binè', mon èberri' sè lemmes ta' endâ', pas mènta sè ghârrâ tok. Bâh, bânnè maksodda bhâsa rèya. Pas mon karo iyâ, mon karo dâ' iyâ, Pak. Ih. Lah, sedekah ini, sedekah ini loh. Kata Nabi Muhammad, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Ittaqu, takutlah kalian semua, an-nara, kepada api neraka. Dengan cara apa takut? Walau bisyiqqi tamrah, sekalipun dengan bersedekah separuh biji kurma. Artinya, orang yang disedekahi dengan separuh biji kurma saja bisa menjadi penghalang nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, mangkèn sombhângan masyarakat, sampèyan sè nyombhâng ka pangajiân, niat ghâbây rebbhâna bângaseppo, bi' panitia èghâbây dhâ'ârân, ècèr-cèr polè èpadâpa' ka sè laèn, èkadhâddhiyâghi kalowargana sampèyan sè sèdhâ bhâkal èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Makè sè lo' nyombhâng akopa' sakalè. Gak apa-apa, kan kemampuan kita beda-beda, ya. Yang lagi punya, silahkan nyumbang. Yang tidak nyumbang, gak usah dikata-katain. Tak usah ca'-koca'è, tak usah ghighiri. Kenapa? Kemampuan itu tidak sama. Sè ta' nyombhâng bânnè kèng èman, bisa saja kèng cerrè'. Ma' kopa' berarti empèyan sè lo' nyombhâng. Hah? Lah, ini kan ada kopa' ghi' buru, kan? Oh, lo' mampu kala ta' nyombhâng. Oh, karena dia termasuk keluarga yang tidak mampu. Lo' pa-apa, tèmbhâng ghi' buru jhuwâ sakè' è bâbâna tabu', sè. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Satu bis sedekah, ngghi. Sedekahi, sedekahi. Mangkana Madhurâ, coba. Di Madura itu ada tradisi. Ini yang dari Madura, torè kaulâ ta' sè di Madura. Nèka sampèyan kan lahir Madura, ta' ènggi? Ghu ta' mangkènan sè ka Sorbhâjâ, ngghi? Coba. Ih, cè' ko' akandhâ ka sè Madhurâ, Bu. Yang Madura, yang Madura. Apa? Ya, sè Madura. Di Madura itu ada tradisi. Ini nanti biar yang asli Jawa juga biar tahu tradisi orang Madura. Madura itu kalau malam Jumat sebelum maghrib pasti dulu itu masak nasi yang banyak, terus nasi itu dikirimkan ke guru ngaji. Betul? Kalau malam Jumat itu masak yang banyak terus dikirimkan ke guru ngaji. Ètanya'aghi bi' kèyaè, "Apa rè, Ni'?" "Rebbhâ." "Ma' ènyamaè rebbhâ?" "Polana sè matè rep-ngarep dâri bâbâ." Lè, maksodda sè matè ngarep dâri ana', ngarep dâri kompoy, ngarep dâri ponakan. Polana sè matè ngarep dâri bâbâ, akhèrra sadhâkana rèng matè ènyamaè rebbhâ. Kan sanèka rèng Madhurâ. Kala ènyamaè mantan kan èman-oman bân pellotan. Ollèna èkoca' manto, mè' èkoca' manto, polana manyaman na' poto. Ghi Madhurâ gitu. Kala ènyamaè bhuju', ghi ta' sobbhu la toju'. Kala ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Ènyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârukong. Ma' ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Tongket, tongket. Stop. Anyar nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kenapa kok rebbhâ itu? Rebbhâ, sedang rèng Madhurâ, sedekah itu kenapa kok malam Jumat, kenapa kok sebelum maghrib? Saya menemukan hadis yang ditulis dalam kitab Jami'ul Kabir. Di hadis ini dinyatakan seperti ini, "Inna arwahal mu'minina ya'tuna fi kulli lailatil jumu'ah, yaqifuna bihadza'i buyutihim, wa yunadi bi sautin hazin, ya ahli, ya aqaribi, ya waladi, ya man sakanu diyarana waqtasamu amwalana, hal kana minkum min ahadin yadhkuruna, irhamuna wa la tabkhalu anna qabla an tasiru mislana." Bânnè adu'a, amin, èko. Ini hadis. Kèng lanjhâng hadisnya. "Irhamuna qabla an tasiru mislana," au kama qal. Artèna, orang yang mati itu setiap malam Jumat pulang ke rumahnya. Arwah orang yang mati itu pulang, kan ada lagu Jawa ya, bahwa ruh itu, arwah itu setiap malam Jumat pulang ke rumah. Kan ada lagunya itu. Arwah itu setiap malam Jumat pulang. "Yaqifuna bihadza'i buyutihim," dan dia berdiri di hadapan rumah. Ca'èpon rèng Madhurâ trep-tebbhân. Erroh nèka molè manjheng è trep-tebbhân. Makanya, orèng Madhurâ kona nèka mon malem Jumat ta' èbâghi akemmè è trep-tebbhân. Rèng Madhurâ, mon malem Jumat, ta' ollè akemmè trep-tebbhân. Mè' ta' ollè akemmè trep-tebbhân. Emba, embu', eppa' molè neng-enneng è trep-tebbhân. Dhâddhi ta' ollè kemmè'è, tako' sè èkemmè'è teppa' ka embana sè molè. Ghi, lah, dulu di Madura itu lampu belum masuk tahun 90-an. Itu kalau malam kencing di depan rumah. Betul? Iya. Akemmè è adâ'na roma, anapa? Ta' andi' jeddhing. Makè bâdâ ghentong budina roma. Petteng acalèmodhân tako'. Dhâddhi mon malem akemmèya ka adâ'na roma sambi ngèbâ cèrèt. Lakè' padâ binè' iyâ dâ' iyâ makè lakè' ngèbâ cèrèt. Nèngkong, sè kanan negghu' cèrèt, sè kacèr mèngkès sarong, pas adduwân konco'na cèrèt. Bâ' èngghi. Bâ' lambâ' kan, mon sè Madhurâ lambâ' ta' andi' jeddhing, jhâ' mon kè' tabu' lambâ' nèngkong ka tengnga talon rowa. Kapan nèngkongè cocok lalang è bâbâ rowa. Iyâ, nyapo', ghulâ nyapo' taon 95 nè, kapan nèngkong cocok lalang ngallè, cocok lalang polè. Mangkana mon bâgiyân po-seppona mangkèn pan èberri'in WC toju', lo' toju'. Mon wa-towana ghibâ umroh ka Mekkah, hotel kan WC toju' kabbhi, nèngkong pagghun. Nèngkong, tè. Iyâ, Cong. Ajâ WC toju', lo' mettona. Lo' ka' metto. Iyâ, pola ta' metto, iyâ, bâdâ remma. Kèng ta' kè' tabu'. Oh, iyâ torot pola sampèyan teppa' kè' tabu' marèna lè metto è la dhiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kalau malam Jumat disedekahi orang yang sudah mati. Sampèyan yang punya keluarga wafat, punya ibu wafat, ayah sudah wafat, jangan lupa malam Jumat disedekahi. Kenapa kok malam Jumat? Sedekah itu tiap hari boleh. Kenapa dikhususkan malam Jumat? Karena malam Jumat arwah itu pulang dan mengharapkan pahala sedekah dari anak-anaknya. Dia menengadahkan tangannya, "Irhamuna wa la tabkhalu anna qabla an tasiru mislana." Eh, sedekah, Cong, sedekah, Na'. Sebelum kakè matè padâ bân engko' sedekah. Makanya, mensedekahi orang yang mati itu sangat dianjurkan pada malam Jumat. Cuman, meskipun hari-hari biasa, itu tetap disuruh untuk disedekahi agar orang yang mati itu selamat. Cuman, mon malam Jumat, polana erroh nèka molè, lebih dianjurkan lagi. Mangkana, sedekah akan membuat orang yang mati selamat. Yang kedua, pembacaan doa. Didoakan, ngghi. Meskipun doanya nggak pakai bahasa Arab, sampean mendoakan orang yang wafat, yang wafat itu akan diberi kenikmatan. "Ya Allah, berilah kenikmatan ibu saya." Doa sampean akan diijabah oleh Allah. Orang tua kita akan diberikan derajat yang tinggi di alam barzakh. Amin. Yang ketiga, diberi kiriman bacaan-bacaan, tapè bâcaanna kodhu teppa', ngghi. Mon bâcaanna lo' teppa', nèka ta' ollè ghânjhârân. Èkèrèmè ngajhi, ngajhina kodhu teppa'. Mon ngajhina lo' teppa', ta' dhâddhi ghânjhârân. Mangkana mon ngajhi nèka jhâ' kor ngajhi. Makè la ghâncang, mon huruffa ta' peddhâng, nèka ngajhina ta' ollè ghânjhârân. Qala kam labithtum, wa ma fa'altuhu, bi' èrowan nyengghu kancana parè' sènga' bibir aja. Jadi ngaji itu, daripada ngajinya cepet-cepet, lebih baik baca Yasin. Ini kan rutinan Al-Ikhlas baca Yasin, ngghi. Baca Yasin, satu mimpin, yang lain ikut. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Kenapa harus dipimpin? Agar bisa bacanya bersama-sama. Cuman yang mimpin harus pegang Al-Qur'an. Makè apal negghu', tako' nyaladâr. Sering saya menemukan orang baca Yasin itu, Yasinnya baru separuh yang baca sudah selesai. Padahal baca Yasinnya baru separuh, tapi langsung sadaqallahul adzim. Kenapa? Polana ta' negghu'. Aslinya yang mau dibaca, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardh." Berhubung ta' negghu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Sadaqallahul adzim. Mencari budi, cocok teh, lekkas ngakan. Bâca cem-macem. Yasin itu banyak ayat yang sama, wa ayatun saja tiga, mon ta' negghu' abâli apoter sampèyan. Mubin tok pètto', subhan aja dua, pas marè mon ta' negghu'. Cem-macem. Loh, kadang-kadang hafal, makè hafal mon grogi, pegang mic itu nervous, itu bisa hilang. La negghu' mic è attas nèka bânnè ghâmpang malarat. Sampèyan makè la ngapallaghi mon ngetter èlang sè èbâca. Ada orang sambutan itu sudah menghafalkan 2 hari 2 malam, nyampe di atas pentas, yang mau dibaca hilang. Notop lo' tao. Padahal sudah menghafalkan 2 hari 2 malam, nyampe di atas pentas, mau menutup sambutannya, èkaloppaè. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Tsumma sholatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Èko, abâli ka adâ' polè. Ajiyâ mon ètorot makè sampè' sobbhu ta' kèra toron. Toron adâ', jaringan ta' ètotop. Makanya yang baca Yasin pegang Quran. Kalau tidak Quran, HP gak apa-apa. Karena apa? Yang satu Quran itu dengan dilihat sudah mendapatkan pahala. Yang kedua, kita menghindari bacaan yang salah. Meskipun hafal, kalau nanti kita tidak fokus bisa keliru dibaca. Lè mon sè mimpin nèka kalèro, hadirin nèka kalèro kabbhi, pagghun noro'aghi rowa. Pagghun noro'aghi, pagghun biyadihi malakutu, noro' malakutu kèya rowa. Pagghun. Ngghi. Dan kata tadi, mon dzikir itu harus yang benar. Saya sering loh mendengar ada bacaan seperti ini, "Astaghfirullah ya ahlil kubur, astaghfirullah ya ahlil kubur." Ini salah. Yang benar bukan ya ahlil kubur, tapi astaghfirullah li ahlil kubur. Astaghfirullah li ahlil kubur. Ini yang benar. Bukan ya ahlil kubur. Kalau sampean bilang astaghfirullah ya ahlil kubur, berarti sampean memanggil orang yang mati. Iya ini iya nida, iya panggilan. Bukan astaghfirullah li ahlil kubur. Satu, ini yang sering saya dengar salah. Yang kedua, astaghfirullahil azim, astaghfirullahil azim. Ini salah. Kalau astaghfirullah bukan hil, tapi hal. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Jadi bukan hil. Yang ketiga yang sering salah saya temukan, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahal azim. Kalau subhanallah bukan hal, tapi hil. Hera, ta' lè bingung. Sering salah nèka. Sering. Astaghfirullah ya ahlil kubur, salah. Astaghfirullahil azim, salah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahal azim, salah. Yang benar, astaghfirullah li ahlil kubur. Ini benar. Astaghfirullahal azim. Ini benar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ini benar. Ada lagi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum. Bukan kuntum, kuntu. Minadh dhalimin. Ini yang sering salah. Lagi. Ma tasya'un qadir. Apa? Ada. Allahumma srif anna su'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala ma tasya'un qadir. Bukan tasya'un, tapi tasya'u qadir. Berhubung sala kaprah, kaprah sala, makè sala, ta' èla' sala'aghi. Yâ, jhâ' nèka pangajiân parlo èkabâlâ. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' lo' pa-apa, jhâ' kobhurrâ sampèyan ta' kèra polong bân tang kobhurân. Palampiyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' budiyâ. Dulat lèlè por-tapor bi' malaèkat ta' mantong. Yâ, bâdâ, yâ, ka wajib malarat. Sè pentèng la marè bâdâ apa. Ngghi. Nèka polè nè, sè ampo sala nè. Biasanya ketika ada acara sholawat, biasanya ada seperti ini. "Shollu ala Nabi Muhammad." Nah, jawabannya "Shollu alaih." Ini salah. Shollu itu amar, amar itu perintah. "Shollu ala Nabi Muhammad." Sampèyan baca sholawat pada Nabi Muhammad, dijawab, "Shollu alaih." Iyâ, sampèyan maca. Berarti adâ' maca nyoro kabbhi. Sè è attas nyoro, sè è bâbâ nyoro. Mon è attas nyoro, è bâbâ padâ nyoro, ta' dhâddhi ana'. Jawabannya, kalau "Shollu ala Nabi Muhammad", jawabannya, "Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih." Ini bacaan yang betul. Atau, "Shollu ala Nabi Muhammad." Sampèyan, "Sallallahu alaihi," gitu, sallallahu. Bânnè "Shollu alaihi", mon "Shollu" kèya, berarti padâ nyoro. Kakè maca sholawat, èjâwâb, "Iyâ, kakè maca." È attas nyoro. Apa? Nèka kodhu pateppa', nèka kodhu pateppa' agar kita ini loh, yang baca ma'lè sè sholawat, ma'lè sholawat, ma'lè ta' parcoma, ngghi. Salala ma'nana ghulâ bân sampèyan dzikir ta' tao ghi' èbaca la sala lè, ka pateppa', ngghi. Seperti tadi, "Astaghfirullahal azim, astaghfirullah." Itu rubah. Jangan astaghfirullah lagi, tapi astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Jadi astaghfiru. Kalau astaghfirullah, nèka adâ' sè abhendherraghi ulama. Ra sossa kabbhi. Dinah bi' sapa soro nyerongko. Mè' ta' ngonjhâng sè lem-kalem, ro. Jhâ' la ètemmo ko' makè nè'-kènè' ghârrâ. Apana sè ghârrâ èko? Sè ètanya'aghi napè? Terro tao, ah. Terro tao, ah. Mau tahu? Mau tahu banget? Apa? India. Allah, jhâ' rèng Madhurâ mènta lagu India. Mon Madhurâ, jhâ', pèpè kalompang rowa, yu. Maju lagu nembiyân, ju, pèpè, pèpè kalompang, juwa bânnè pas mènta India. Bibir jeruk Saloni, pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk Saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkellonè. Dâ' iyâ. Toko dâ' iyâ. Arapa mon èkellonè sampèyan, jhâ'? Dhâggi' mon lakèna lebur ka rèng binè' laèn, sampèyan pas ghighir. Ladhinè rèng lakè' jhâ' pateppa'. Mon parlo jhâ' sampè' rèng lakè' jhâ' mènta. Patabâri kadhâ'. Oh, patriot rèya sè lakè' dhâghâman ngoman. Marè, Lè', lesso. Bâri' marè. Rèng binè' mon sampè' negghu' ka tanangnga lakèna, tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima. Wahai perempuan-perempuan, sampèyan negghu' tanangnga lakèna, kèng negghu' tanangnga lakèna jâ la. Tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima. Tanangnga sampèyan acap-capan, tanangnga sampèyan panegghu' ka lakèna, dhusana sampèyan korpas adâ' sakalè. Mangkana molaè dhi pangajiân dhâggi' sampèyan tanya'aghi ka sè lakè', "Mayu mon èpakorpassa, Ka'?" Dhusana. Nèka kaulâ, ya kaulâ kodhu padâ pa' hokom, lho. Èngghi. Mon sampè' rèng binè' nyèyom kaadâ' ka lakèna, kor bânnè lakèna tatangghâna. Kan bâdâ sampo pun-telpon ka lakèna tatangghâna rowa. Halo. Nanti ketahuan istrinya. Mè' ghâliyâ' ngèdingngaghi ko'. Pengumuman. Sapora, rèng lakè' jâ nelpon ka sampèyan, mon la andi' binè jâ' lajânè. Mon èbâli pangoca' jâ' bânnè engko' nelpon kaadâ', sè lakè' nelpon kaadâ'. Makè sè lakè' sè nelpon kaadâ', mon la andi' binè jâ' lajânè. Sapora, Ka', dân kaulâ bânnè ta' ngarghi sampèyan. Sampèyan la andi' binè, andi' ana', kaulâ ta' dhu-meddhu kalowarghâna sampèyan. Enjâ', Lè', ko' makè andi' binè jâ' engko' karo lebur ka kakè, pokong acella' sambi akaca, ngala' odhing ka lempetthè, mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Èberri' dhâjâ la kaleppek-kaleppek. Jâwâb, "Sapora, Ka', mellè ghângan ka pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan, ta' nyaman andi' lakè ngampong bân arèna tè'-dântè'an." Mon sampèyan ngamponga, mara ngampong ka engko'. Arèya ampongngaghina rèya, mana. Mayu, sapa sè ngamponga? Oh. Mangkana sampèyan tèmbhâng lakèna sampèyan ling-jhellingan rèng binè' laèn. Rèng lakè', rè. Èkabâlâ, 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 yuki. Kabâlâ. Èkabâlâ. Rèng lakè' rèya mon è romana èpakennyang, kalowar makè èyangka'anna ta' kèra ngakan. Kèng mon è romana èpalapar. Ngartè ènggi, Ka'? Empèyan mon è romana èpakennyang bi' sè binè', kalowar pas èangka' è nasè' bi' orèng, adhâ'âr empèyan. Ta' kèra adhâ'âr, kèng mon è roma èpalapar, è lowar makè ta' èangka'è, mon nemmo ngèco'an nasè', ngèco' empèyan. Bhender? Oh. Rèng binè' dinna' rèya, mon tar ka pasar raddhin, tar ka mantan raddhin, ka olemman raddhin, tèdung bân sè lakè' enga' din-daddin. Nah, kènè' èberri'i dhu-budhuna. Mon kalowar maraddhin è roma daster taon 70 sè èangghuy. È dinna' bheddhâ buluna pè'-keppèng jhâ' seng kalowar dâ' iyâ, Bu. Wahahaha. Cermet ko' dinna' rèya. Empèyan kèng negghu' tanangnga lakèna, jhâ' Bu, kèng negghu' tanangnga lakèna. Sampèyan nèka dusana acap-capan. Mon sampè' rèng binè' nyèyom kaadâ' ka sè lakè', padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Empèyan mon nyèyom Hajar Aswad aslina ghi' 33 juta ongkossa. Anu apa 33 juta mon è roma bâdâ sè gratis? Mangkana bâbinè', bâbinè' jâ, bâbinè' jâ, molè empèyan sarè bâ lakè'. Bâdâ è dimma kakè? Raghâ, bâdâ apa kana? Iyâ, kèng ngamallaghi na èlmo. Raghâ, raghâ, molè temmo cèthagghâ pas teggennè, Bâ. Pas ngoca' sanèka, "Nawaitu nyèyom Hajar Aswad." La pas enthot-sorothot. Apana polè bâ lakè' celleng polos. Asli cè' aswaddhâ jiyâ. Ya Allah, èko. Kan nyèyom kaadâ' padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Mon sampè' sè binè', kèdingngaghi, kèdingngaghi, ra, kèdingngaghi, ra. Ara, kèdingngaghi, ra. Kèdingngaghi. Mon sampè' sè binè' mènta kaadâ', ca' kopa' mon ta' èamallaghina. Cermet ko' dinna' rèya. Mon sampè' sè binè' mènta kaadâ', padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Cangkè' lakèng cocok pidato rè. Ca'na sè binè', "Papan ta' kaè, bâ pidato dâ' iyâ ko'. Adâ' engko' dâggi' sè èrocet." Torotin, yâ, engko' è roma beccè' ommat dânna'. Ta' cocok, iyâ jhâ' onjhâng polè, dinna. Ta' man-toman. Ko' la ta' wet-ruwet, sè senneng kasokan ngonjhâng, ngonjhâng, sè ta' senneng, yâ, yâ masa' ta' èonjhâng ko', Ka'. Mon sampè' ngajhâk kaadâ' empèyan, Bu, bânnè karo padâ bân nyèyom Hajar Aswad, padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Mangkana empèyan molè dâri kanto dâggi', tanya'aghi ka lakèna, "Lesso, Ka'?" "Apa, Lè'?" "Yâ, mon ta' lesso, mènta ater." "Dâmma'a?" "Terro entar ka Mekkah Madinah." Dâ' iyâ, ro, yâ. Mon sè lakè' jhâ' la bhâreng la potongan dâ' iyâ rèya. Ah, jhâ' rèng anu sè lakè' ngajhi ket-nyelket dissa' jhâ'. Padâ tao kèya, pas nyambit. Apana polè ka Mekkah, makè ka Messer, yâ padâ apa aè, Ka'. Jhâ' ghellâ' kakè lo' tontok-tok kakè bi' ko' dâggi' marèn. Tao apa kakè? Lah iyâ, ajâ, kon sapolona, Bu. Ko' leddhung jâgâi polè. Ka', jâgâ, Ka'. Apa, kana'? Lesso. Bâdâ apa? Pola jhâ' mangkadhâ polè, yu. Dâmma? Ka Mekkah Madinah. Masè lakè' jhâ' la bhârengan. Masè lakè' ètembhâng sè binè' ngangko', yâ. Mayu, mayu, mayu. Pas ngènep, jhâ' molè. Ngènep Mekkah Madinah. Ko' leddhung, yâ. Sobbhu lagghu' kapan è masjid. غيب وذل الطائف لا يغيب. Jâgâ sè lakè'. Ka', Ka'. Apa kana'? Pong ghi' ta' abhâjâng pola jhâ' ka Mekkah sakalèyan. Pong ghi' ta' abhâjâng pola jhâ' ka Mekkah sakalèyan aghi. Sè lakè' ghâr-ghâran, adâ' tompes pesawat. Dâ' iyâ ta' man-toman lakèna kakè, Ibu. Iyâ, jhâ' ka Mekkah mon ta' nompa' pesawat kan lo' bisa, Lè'. Adâ', adâ', iyâ. Adhu, pesawat ghâggâr. Hah? Hah? Pesawatnya mati. Ta' ngartè blas ta' sampèyan? Ya Allah. Koyo' tonggoku iki. Nah, saya translate ya, pakai bahasa, ya, lebbi-lebbi cong lilinge sancang. Eh, teppa' ka bahasa apa sè èocol? Perempuan itu kalau memegang tangannya suami, dosanya itu gugur, berguguran. Satu. Diamalno, yo. Nanti dicekkelno. Cekkel dia. Madura kalau cekkel neng kènè, Bu. Cekkel. Pakai bahasa Indonesia, ya. Kalau istri itu mencium suami, pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad. Apalagi suaminya hitam, aswad tenan iku. Wis ngerti ta'? Ngerti? Ah, sing kaping tellu. Arè ko' ghulâ kolo' tuca' Madhurâ, pas katomanan ka Madhurâ ko' pas pidato, poro bapa', poro ola', poro. Teko pas katomanan ka Madhurâ, pas ro-poro. Sing kaping tellu, kalau istri itu ngajak duluan, lu gak tanya, "Ngajak apa?" Dewi ketawa, yang lain kan sudah selesai ketawa, ketawa saya tunggu sampai. Nah, ya. Dikasih waktu 5 menit untuk ketawa, silahkan. Sè nomer aghellâ', ghellâ', jhâ' aghellâ' polè. La, la, mari ghi' buru. Silakan ketawa, Bu. Yang lain kan sudah ketawa, tinggal Ibu yang belum ketawa. Silakan. Silakan ketawa, Ibu. Hah? Lanjut. Ih, kayak istriku. Istriku sing sering bola terus, Mas, gitu. Bah, ceramah maksudnya. Waktu ceramah. Berarti ini ajeng dek akemmè kakè. Wis. Wis, intinya orang mati itu akan selamat kalau ada tiga hal ini. Sampean kalau punya keluarga wafat, punya sesepuh wafat, selamat apa tidak keluarga saya yang mati? Ingat, kalau ada tiga ini, yang wafat itu diselamatkan oleh Allah. Satu, disedekahi. Kedua, didoakan. Ketiga, dikirimi bacaan-bacaan, baik itu zikir, baik itu Al-Quran. Oleh karena itu, saya berani bersaksi, semua sesepuh-sesepuh keluarga jenengan yang sudah wafat, dengan acara Haul Akbar pada malam hari ini, semua sesepuh-sesepuh keluarga sampean yang sudah wafat diampuni oleh Allah dosa-dosanya, diselamatkan di alam barzakh. Amin. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir pada kesempatan malam hari ini, kapanpun kita kembali kepada Allah, oleh anak-anak kita, oleh keluarga kita, kita didoakan, kita disedekahi, dan kita dikirimi bacaan-bacaan sehingga kita menjadi orang yang selamat di alam barzakh. Amin, Allahumma. Dan mudah-mudahan semua yang hadir dipanjangkan umurnya, yang hadir diberkahkan rezekinya, diberi keturunan solihin solihat, yang hadir mudah-mudahan bisa berangkat ke Makkatul Mukarramah. Yang mau umroh dengan saya Ramadan tanggal 1, saya umroh kembali. Yang mau ikut silakan. Khusus yang janda gratis. Rabi manè. Tapè saratta omor 20. Makè janda mon omor 50 ta' langkong. Èkabinna ghellâ'. Nanti Dzulhijjah berangkat lagi, insya Allah haji. Yang mau haji bersama Kholil Yasin nanti bisa gabung. Nanti, jadi di Ramadan kita umroh, di Dzulhijjah kita berangkat haji. Yang mau gratis, mari kita ke pelaminan. Tak doakan semuanya mudah-mudahan bisa ziarah ke Makkatul Mukarramah. Mudah-mudahan bisa ziarah ke Makkatul Mukarramah. Kalau mau ke Mekah Madinah belum ada uang, nanti tinggal amalkan yang tadi saya sampaikan. Nah, yang ini kan, ya. Pon, Bapak Ibu hadirin, 1 jam sudah tanpa terasa. Candhâ Setari Polar Khusbu. Oh. Zata zata kali kali hai, hum saki diwani hai. Nemmo sampèyan rèng acaramah soro nyanyi India di bâbâ, deh. Allah, teppa' ka rèng apa patriot, deh. Apa kèng bulân ko' ghântheng ètemmo jhâ' ponakanna Sahril. Pon, wis, meskipun sambil bercanda dan berjanda, waktunya wis habis. Tamba, tamba. Sè mènta tamba mon langghânan rowa. Oh, langghânan rowa ghi' THR berri', aduh, kok. Ngonjhâng dâ'-adâ' mènta tamba. 1 jam, di mana-mana tuh ceramah 1 jam. Saya masih ceramah di Geger Bangkalan di. Iya, saya bahas tahun depan kalau diundang lagi. Waktunya sudah 1 jam kok. Mudah-mudahan ketemu lagi, amin. Panjang umur yang barokah, amin. Wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihatin ala anna Allah an yaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا وما تصدقنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا فداء وفكاكا ونجاة وسلاما لهم من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا بالنبي. وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.